Был урында Газиз Әлмөхәмәтов исемендәге гимназияның йыр-моңга һәләтле иң уңган укучылары йыйылган. Әлеге вакытта улар өсөн осталык дәресләре үткәрелә. Толпар мәдәни проекты аша кызлар-егетләр башкорт телен һәм мәдәниятен өйрәнә. Был зур эш Башкортстан башлыгы грантына булдырылган. Оештыручылары республикабызның музыка уку йортларында кызыклы очрашулар, осталык дәресләре үткәрә. Газиз Әлмөхәмәтов исемендәге республика гимназия-интернаты укучылары ла был проектны нык охшаткан. Юк, хорда йырлауы авыр түгел. Дәресләр бик күңелле үтә. Мин башкорт телендә йырларга яратам. Сөнки улар бик моңлы һәм матур. Осталык дәресләрендә нимәләргә өйрәнәһегез? Без осталык дәресендә ансамбль менән йырларга өйрәнәбез һәм төрле композиторлар менән танышабыз. Әйткәндәй, Газиз Әлмөхәмәтов гимназияһының укудан тыш тәҗрибәле белгечләр менән махсус дәресләр, очрашулар еш үтеп тора. Әлеге вакытта, мәсәлән, без хор бүлегендә музыка менән кызыккан дусларыбыз башкорт композиторларының иҗаты менән таныша, бергә йырлау серҙәренә төшенәләр. Улар әле язучы Рәми Гарипов һүҙләренә яҙылган «Болоттар» йыры өҫтөндә эшләй. Гимназияның иң һәләтле йырсылары башҡарыуында был йыр айырыуса матур һәм сағыу яңғырай. Уҡыусылар тырышалар. Был проект уҡыусыларға нимә менән ярҙам итә? Башҡорт мәҙәниәтен һәм телебеҙҙе үҫтерә. Мин был проектта ҡатнашыуыма бик шатмын. Хор аҙнаһына 3 тапҡыр төрлө башҡорт йырҙарын йырлайбыҙ һәм репетициялар үткәрәбеҙ. Башҡорт композиторларының йырҙарын үҫтерергә ярҙам иткән проект булдырылыуы бик ҡыуандыра. Ҡатнашыусыларҙы ла алда билдәле композиторҙар менән осрашыуҙар көтә. Проект сиктәрендә концерттар да йыш уҙғарылып тора. Тиҙҙән ошо проект ҡатнаушыусыларын ҙур сәхнәләрҙә күрербеҙ әле. Толпар проекты башҡорт телен һәм мәҙәниәтен үҫтереүгә ҙур өлөш индерә. Уҡыусыларға ла бик оҡшай. Гөлназ Нуғаманова, Наил Ғайнуллин, Тау-Тау хәбәр өсөн.